Nou Reform Party tre satisfe difet ki dan enn lane dexistans, nou reysi partisip dan enn eleksion e nou reysi osi fer mie ki enn parti tradisionel kom le PMSD, me osi le Mouvman Patriotik, parski li existe depi 3 an. E nou pa tro lwin di MMM, ki enn parti ki existe pandan boukou dane, a 250 vot, 300 vot apepre, ki pou nou, donn nou enn platform pou nou kapav, biensir, build on. E se seki nou fer pandan le de dernie mwa. Lor metro, mo ti ena zis de zafer pou dir, ki tou seki ena pou nou explike, nou explike dan lakanpagn de Belle Rose Quatre Bornes. E mo panse ki enn pake dimoun, mem zot konpran, zot pa'nn reysi assess linportans de seki inn dir pou zot kapav leve, kit zot lakaz al vote, parski finn ena boukou dabsanteism. Me mo kapav dir zot zordi ki boukou dimoun dan Belle Rose Quatre Bornes, kan pe gete ki pe arive lor Vandermesch, me zot pe koumans realize ki zot ti bizin al vote. Me de lot kote, mo bizin osi fer resortir ki ena boukou bann, kan mo ti demisione depi dan parlman, mo ti fer enn apel a bann parti de lopozision an explikan kouma li grav seki pou arive. Me pou bann rezon politik, zot inn swazir pou met bann kandida. Me zordi, mo trouv li inpe ipokrit de lapar de sertin pou vinn lor promenad Roland Armand, sur la route Vandermesch, pou al alim sandal kot pie, ouswa pou al atas bann bout lafisel lor bann pie, kan promenad Gérard Bruno, dan Avenue Victoria, dan Quatre Bornes, se exakteman lamem soz avek tou so bann pier, avek so kalimay, avek so lagrot, avek tou seki ena laba, ki pe afekte. Me dimoun ti ena enn lokazion pou azir ansam, pou ale pou dir non, nou pa le detrir lanvironnman, nou pa le ki ou al fouy bann sime dan enn fason kot, kouma dir, li pou kre bann problem enorm. E sirtou ki nou trouve an zanvie ek fevriye, ki kantite inondasion finn ena dan Moris e ki kantite problem drin ena dan Moris. Me mo trouv sa difisil, nou gete lor La Louise, lor rout Sin-Zan, kan ou vini mem sa kote la ziska Belle Rose, me ki kantite delo inn monte, li ti vinn ziska nivo zenou. Bann magazin, tou sa, inn bien afekte partou kot King Dragon, tou sa la. Nou bizin poz nou lakestion, kouma enn metro oubien enn tram pou roul dan sa kantite dilo la? Ki vedir ki fer drin, se enn zafer primordial kan ou pe met tram lor lari. Parski li bizin roul dan delo. Lerla li nepli enn tram, li vinn inpe kouma enn bato. Parski lor bann problem teknik, tou legou, bann tiyo CWA ki pou bizin anleve, remet lot plas, Mauritius Telecom, so bann problem fib optik ki mete dan sertin landrwa. Apre, biensir, nou trouve ki, o nivo di gouvernman, ena bann zafer ki zot pe dir sur le modèle financier ki nou ti fini tir bann sonet dalarm. Zot dir ou koumsa ki proze la pou kout 18 miliar, e pa pou depans enn sou anplis, pa pou ena okenn variasion. Me kan mo kontigne lor zournal, mo trouve ki so kou se 100 milion. Me lakestion ki mo poz mwa, mo panse tou Morisien bizin poze, me kot 100 milion la sorti? Parski si li pa ti dan bidze metro, si li pa ti dan bidze Minister Lanvironnman, me kot kas la sorti 100 milion zordi? Apre eleksion Belle Rose Quatre Bornes, zot inn restriktir zot parti. Me finn ena osi enn depar. Samad Gunny inn demisione. Non, Samad Gunny pa'nn demisione, hein, mo'nn fer explik sa tre bien, tre klerman. Ofet, seki inn arive, li'nn fer enn akt ki pa tro korek anver enn lot manm di parti, ki'nn raporte a management di parti. E de se fet, 3 semenn avan ki li dir li'nn demisione, nou ti fini dir li ki li bizin pran so bann responsabilite e pran desizion.